Tuta ei en mek hi ngaltawng an ti chu a nih. Ngaltawng hi rua siem a nih. Thliin a mut sawi chang hruia hmawlbawng khit dia um hin a rua hi a hei buk buk a. Mawi takin ri an suo hlak. A ri chun loa bu le bar tlai sukse theihai rannung a bikin a sukzam a. A puon ṭiek khaia um hi thliin awlsam taka a mut sawi theina dinga khai a ni hlak a nih. Zaupuia lo ei riek a, zan sawt hnunga mihriem re dap hnunga ngaltawng ri inri deu lal lai hang hriet chu khuo suksawtin lung a them hle hlak a nih. Chun zan tieng a hung ni chun lo riek a hme ding Jiri vadunga nga man dingin ruolhai le kan fe thla a. Chu chu kum 20 hnunga lo riek a vadunga nga man dinga ka fe nawkna a nih a, ka hlimin ka lawm hle a nih. Jiri vadung kan tlung a, tuta kan umna hi Manipur le Assam border saw tieng ral saw Manipur a nih a. Chun hieng tieng ral hi Assam hi kan umna tak hi Kawngkareipui kam ni lo, Kawngkareipui suo a nih. Jiri vadunga kan la um zing a hi. Hi po voi khat a hi an khum a nih, an khumtupa hung en ta la. Tu tak hi zan dar 7 le minute 26 a nih a. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. A sik vang khaw lo a nih. A hlawk tak tak a nih, tu ve lai va thaw pa. Hieng ang rawthei, rawdawng, a bikin rawdawng, a mawng chi te sat veng a, thli gas a suokna dingin. Ei si hi a thuk nawna dinga sie a nih, a rim a um intak a. Pangngai takin an fena ding kan tlung chena, khuo chena khawm ni sien la, a thu naw dinga hi rawthei a si kher a nih. Lai ei veng naw vang a. Hi lai ei hung man po ne khan. Hlawk lem naw ni maw. Rawva. Rawva thei a sip pahni ni taphawt a. Khawm hin lo um a. Lai khawmin a lo um bawk a. A kaptu. A kap. Lo tu kan hang Hienghai po hi kan nga man hai chu an nih. Ngatun an nih hi, Jiri ngatun. Nga le tleng hai kan an hnik hmel khawp el, Jiri ngatun, ngahra ti dam an nih.